bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a hacer un pingui. Tenemos a mi mamá, a mi hermanita Emi y tenemos bombones, palitos y estas papas y las salchichas y estos cerillos. Y tenemos esta parrilla. Está muy grande porque cabe mucho. Hola amigos, hola Ashley Tubers, ¿cómo están el día de hoy? El día de hoy vamos a hacer picnic en casa, ¿verdad Ashley? ¡Sí! Y pues ya tenemos listo las salchichas que vamos a asar, los bombones. Y pues vamos a intentar encender el fuego con doritos. ¿Sí? Ya tenemos ahí los doritos y los cerillos. Y pues vamos a tratar de encenderlo, Ashley. Sí. No quiero que me prenda solo. Porque no quiero que me quede. Bueno amigos, pues ya está prendiendo el dorito. Vamos a intentar echarle el carbón arriba. No quería prender porque hace mucho aire, ¿verdad Ashley? Sí. Y no encendió. Yo creo que sí va a encender. Ya está prendiendo, ya está oliendo a dorito quemado, Ashley. Mira, allí se van las bombones. Pero que Sí, mira, se está encendiendo. Vamos a acercarle. Ahí se ve que está prendiendo el dorito. Nunca habíamos prendido ¿Dorito? una fogata con un dorito, Pero pues mira, sí está funcionando, para que vean que sí es real, Ashley Tubers, Cuando no les quiera encender el fuego, el carbón, Mira, ¿ya ven eso? usen algún dorito o alguna papita, ya que contienen grasa, y hace que encienda el fuego. Mira, pues ahí está encendiendo ya. Bueno amiguitos, pues mientras sigue encendiendo el carbón, vamos a clavarle los palitos, Ashley, a las salchichas. Y luego hacemos los bombones que van a estar muy ricos. Sí, también ahí están los bombones que vamos a asar. Se van a hacer así como si el queso se derretía. Sí, se van a hacer bien ricos. Te encantan los bombones, ¿verdad? Sí. Porque ya. Bueno, amiguitos, ya casi podemos poner unos de estos. Y si tienen unas pastitas o algo por allí, póngale el carbón y ya unos cerillos o los que tengan encendedor. Mira, Emily ya puso la salchicha ahí en el carbón. Ya está lista la salchicha, Emily. Y pues estamos viendo ahí, no, sí funcionó lo del dorito, así, Lo habíamos visto en un video. Quisimos intentarlo y pues sí funcionó, ya está encendido el carbón. Pues bueno, ya casi, ya pueden tener algo allí o algo que tengan un cerillo, bombones, lo que les sirvan o así, bombones. Síganle a sus mamás. Y pues ya están listas las salchichas en los palitos. Ahora vamos a asarlas, Ashley. Bueno amigos, pues vamos a asar las salchichas. Ellas están Ya está
Prendí el fuego, amigos. Ahí estamos moviendo. Ya los doritos ya desaparecieron. Ya hicieron cenizas. Y pues ahí vemos el fuego. Listo, Ashley, para que puedas hacer las salchichas. Ahora vamos a ver. Ahí está mi salchicha, no me la vayan a mover. Una salchicha al carbón, Ashley. Vean cómo se hizo, Bueno, amigos, yo voy a hacer la mía, pero no quiero que me quede conmigo porque eso está muy... Y todavía faltan los bombones, Ashley. Que aquí están. Todavía nos faltan muchas salchichas. Y los bombones. ¡Ya pinó, mamá! Y ahí está la salchicha de Ashley. A ver, pruébala, Ashley. A ver, vamos a ver, a probarla, probarla. A ver, a ver, a ver. ¿Está caliente? Sí. A ver, pruébala, pruébala. Es que no quiero que me quede. A las 3 le vas a dar mordida, Ashley, para que nos diga si sí quedó buena. A la 1, a las 2 y a las 3. Está muy bueno. Bueno, amigos, pues ahora vamos a seguir con los bombones, Ashley. Ay, voy a ir por acá. Porque acá sí no se me... Sí, se siente mucho lo caliente, Ashley. Mucho calor. Y pues así esta es parte de la rutina por el Día del Niño, Ashley. Mañana toca alberca, Ashley, Ya se anda quemando el bombón, mira. Ya le están asando el bombón de Ashley porque ella no podía meterlo porque le calaba todo lo caliente del carbón. Y pues bueno, ya quedaron los bombones, Ashley. Ya también tenemos preparados también los regalos ya para Ashley por el Día del Niño, Ashley, Es una sorpresa. Una sorpresa para Ashley, que ya se los mostraremos. Que lo vamos a mostrar hasta el viernes, que es el Día del Niño, que tenemos ya su regalo preparado para Ashley. ¿Y tú, papi, qué me vas a hacer para mí? Es sorpresa para el viernes y no se puede decir porque si no pues se acaba todo el encanto del regalo, Bueno, amiguitos, si les gustó el video, dale manita arriba, compártalo. Y suscribirse al canal. No olviden, mañana vamos a tener el juego de la alberca. No olviden, no se les vaya a olvidar ver el video. y esta es parte de la rutina, amigos, de por el Día del Niño de Ashley. Hemos estado haciendo varias rutinas, varios juegos y pues mañana toca día de alberca, ¿verdad? El día del niño. Vamos a hacer varios retos, varios juegos para que no se pierdan el video de mañana. Y la sorpresa que también que le tenemos a Ashley también, para el día del viernes. Estaremos subiendo también un video ya para terminar esta rutina que fue el Día del Niño, amiguitos.